se está cagando o lo está flipando. Una de las dos. Yo creo que se está cagando, ¿eh? Oh, Dios, madre mía, que vaya al baño. Dios. Uf. No me digas, pero bien grande, ¿eh? Eso como no salga pronto. Bueno, mientras tanto vemos aquí Kobe, de Kobe. Bueno, paisano, si tiene buena fe. No sé por qué no va al baño ya, ¿eh? Mira, unos dulces súper típicos de aquí. Sufrimiento. Debe estar diciendo, madre mía, qué mal me sentó la fabada. Porque, pobre, se oye desde aquí. En fin. Osaka, Japón.